Ah, what is? Can't think, no, mi kill him. Ah, what is, what is, what is? Yo. Eh, luggage, man. A luggage, man. No, man, mi can't carry this. Yeah, man, carry. A wah inna di thing, but yeah, man. Mi a go. Eh? Shh, shut up yuh mouth now. Watch out now, watch out now, yuh can't drive. Watch out, watch out. Mi suitcase, watch out now. Yo! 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 Start record, fool. You press it. Yeah, it a record. Oh, you know, so I not even see you. Hi, Grandma. Hi, how's it going? Alright. You're on the vlog. So big up di gyal dem, eh? Wait, never mind. Yo, I gotta do. Look, look, look. Hey, boy, go in, huh? Look, guys, you see it. So, we a go prank some taxi man. A youth a go inna di suitcase. You see it? Yeah. And then Gio and Rolly a go ask him, yeah, put in deh. You see it? Yeah, the big. Everybody a go think seh is a dog in deh, but you done know. You see mi, car, like, mi just deh fi extra. Yuh nuh deh fi extra, yuh deh fi work. Yuh deh fi work, nigga, the fuck. I mean, I get paid. Guy, you stupid. This nigga stupid. Oh. Guys, make sure you say. How stay? Call him? Yo, people, make sure unu like the video. You see mi, I say? Yeah, unu like the video. Come on, make sure unu go over the channel and support the thing. I know since a corona time and we out here still inna di road. Hey, boy. Oh, the boat. A boy, man. Yeah, man, is this man inna my youth? Yo. Wanna call the next taxi? Call the next taxi, now, General. Hello? One cab a come now. Less than a minute. Jump in it. Kill. Yes. Clyde Trunk. Okay. How much you carry? Alright, so we a go airport, but yuh nah carry go airport. Come in, nah got problem with that. So, no, no, no problem, man. Yuh wanna go airport now? How much you carry go airport? Live and direct. Yeah, so man, come on, why not? Dead body? Oh, alright. What you talk about? What? You can't. I mean, I didn't think they are going. Yeah, no, it's like. And I'm here, I'm on travel here. I wanna we alone, man. Put in that. I wish I put some clothes in there. Help me down, let me keep. Hold on. Hold on there. No, man, just hold right. Hold this one, man. But that a the other way, my brother. Alright. You better hold it away here. Hold on. Good. Bumbo. No, you know, so my side up, though. Okay. Ah, what is? Can't think, no, mi kill him. Ah, what is, what is, what is? Yo. Eh, luggage, man. A luggage, man. No, man, mi can't carry this. Yeah, man, carry. A wah inna di thing, yeah, man. Yo, yo, easy now, man. You don't need to run away. Yo. Just need for this. Just need for this. Just make a transport, you see mi? Aqua Tree. Give you 10 grand right now fi carry go Trees. No, man, mi can't carry that. Come in, man. Yo, we done with mi trunk ID, mi killer. Weh yuh seh, man? Mi general. Yo, what you hold di man? Easy now, man, it and stop. Why you go there? Yeah, load up the thing so. You make it a big scene, a big scene you make, man, you. Yo, yo, what? Teacher. Teacher, you. It's a prank, it's a prank. See camera. It's a prank. See camera. Come, come here, come here, come here, come here. Don't reverse it, don't reverse it. See microphone there. See camera. See me there. Ah! Jah know. Hey, the AC is working in there? Oh, yeah, that's cool, that's cool. I want that, you know? Put it. Like that. Just what you got for? Yo, suppose you break it, man. Suppose you break it. Come on, don't break that. Don't break it, come on. No, man. I just know you can carry even go Half Way Tree, man. Come here. You ready? No, man, everything good, man. Everything going on. It's something we a transport, man. Yeah, and have somebody inna dat and what, talk to mi, mek mi know wah a gwaan. Yeah, man, we a transport. Go around mi. Dem ting dem mi nuh roll wid. Yeah, man, I understand, man. Tell mi wah a gwaan, just in case we go a road and anything, a so mi roll. Is that what is Come here. Mek him know wah gwaan. Come here. Talk to him. I understand. So, understand? We nah go bullshit wid mi G. That's a dead body, yeah? And we're trying to get rid of it. Yo, yo. I don't give a fuck, man. How much you want? That's what I'm telling you, brother. What, Jamaica not really? Yo, yo. It different down here. Different, come on. Different down here. How much you want? How much you want? You have to calm down, man. You see mi? You have to calm down, man. You call a cab company, man. People have my number and everything from the cab, man. You can't Yo, we just Google the thing. I don't know. How much? I'm telling you, him not really understand. What's that place where they buried it, where they burn the stuff? What you know, well. It's not with an R. What you know? A Riverton him a talk, you see mi? That's the one. So, we kind of work out them, 'cause I'm not in the bullshit and trying to be. See, I'm sweating. I'm tired. Yeah, but that shit is still moving, man. That shit still moving. He's gonna be dead soon. So. Yeah, man. Oh, you say you can transport it to River? Maybe you can go Riverton. There's cash upstairs. Let me go get some cash. Yeah, mek we know weh yuh a do now. Huh? Come on. So come here. Yo, put that shit there now. Come. Yeah, man. You ready? Oh! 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 Tell him, tell him, tell him. How much? How much is 700. In Jamaican, in Jamaican, that's like 70? Oh, 70, 80. 70, 80, man. How much? How much in Jamaican? 700 pound. You know, you guys really talk loud for some people, some shit. And the fucking people standing over there will listen every word we're saying, man. What's wrong with you? No, they don't know shit, man. Like, no, that's why they listen. Oh, for real, for real. For real. Yeah, how much is that? About 80, 90, man. Yo, yo, the prank work. Yo, fuck, mi inna the damn trunk, like, guys. Yeah, so just bring it through. You want buy food? You not hungry? Oh, General, it's actually a prank. Yo, it's actually a prank, man. You see mi? Yeah, no, prank show. You see the man over there, there's another It's actually a prank. It's a long time. You can't go on good. No, General. You just a hesitate now, man. Long time. First thing you say. First thing you never say. First thing from me go say, "Boom, man, touch you." Yeah. And that catch me from. General, I pick up. Yeah, yeah, yeah. Yo. Alright, so, my G. What? No, man, help mi wid it now, my G. Oh, can't leave him alone, you know. Eh? Can't leave him back. No, man. Alright, I just want. No, man, my G, some figurine and dem ting deh. You see it? But I hear the taxi man come, you know. Yeah, cut. Yeah, but the cabbie, ready now, cabbie? What? A yuh weh a wait pon, yuh know, yuh tell mi 8 minutes, yuh know. Yuh know dat heavy as some figurine, G. Yeah. Yeah. Is it heavy? Alright. Wait, what happen? Come. You ready? Eh? Mi a go. Eh? Shh, shut up yuh mouth now. Watch out now, watch out now, yuh can't drive. Watch out, watch out. Mi suitcase, watch out now. Yo! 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 No, man, no prank, man, no prank. Yuh got easy, driver. Driver! Driver, mek a drop out, driver! Yo, driver! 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 Driver, mi a drop out. Driver, mi a drop out. Mi Jesus. Bigger! Watch out now. Watch out now. Yo, di man drive off, bredda. Yo! Yo! Oh my! What? Bigger, we a go pay yuh. No, yuh put a man inna suitcase and put inna car. It's a prank, Bigger. Calm down. It's a prank. No, no, no. Yo! Oh, bredda, bredda. We bad full hard kidnap mi, dawg. Yo, mi inna car, mi seh, "Driver, a prank, easy, driver." Di man not. Him still a drive? Man, yo, we a stop him. Long, long, we a seh, yo, yo, a long time mi a stop him. A mi a just come down here so. Yeah. What the fuck? We supposed to a run pon di road, bredda. Mi a seh, watch out. Man nah stop, dawg. Look how we a sweat. Yuh deh all. A man just get kidnapped. Mi seh, "Bigger, is a prank." Mi seh, "Bigger, we a go pay yuh." Him seh, "What kind a something dat, Kimani?" Yuh chase di man, chase di man, but dawg. Chase him, yuh fuck, dawg. My, di man nearly drop out. More you as a close friend, is it? Big up yuhself. Yeah, but Kimani, Kimani. Yes, Bigger. What yuh do? What yuh do? Bigger, we a go tip yuh, Bigger. No, yuh tell mi right. Yo, Rolly, don't tip him. Inna di car, inna di suitcase. That's another Bigger. Yuh get mi a seh, sir? Yeah, man. Bigger seh dat. Bigger seh dat. And yuh get di gun inna di suitcase. That's why mi drive away. Seh like and subscribe. Make sure yuh send a like and subscribe. And do what? Watch yuh ads.